le drapeau de Carillon. Pensez-vous quelquefois à ces temps glorieux, où seuls, abandonnés par la France leur mère, nos aïeux défendaient son nom victorieux et voyaient devant eux fuir l'armée étrangère? Regrettez-vous encore ces jours de Carillon, où, sous le drapeau blanc enchaînant la victoire, nos pères se couvraient d'un immortel renom et traçaient de leur glaive une héroïque histoire? Regrettez-vous ces jours où, lâchement vendus par le faible Bourbon qui régnait sur la France, les héros canadiens, trahis mais non vaincus, contre un joug ennemi se trouvaient sans défense? D'une grande épopée, ô triste et dernier chant, où la voix de Lévis retentissait sonore, plein de hautes leçons ton souvenir touchant, dans nos cœurs oublieux s'est-il régné encore? Montcalm était tombé comme tombe un héros, enveloppant sa mort dans un rayon de gloire, au lieu même où le chef des conquérants nouveaux, Wolfe, avait rencontré la mort et la victoire. Dans un effort suprême en vain, nos vieux soldats cueillaient sous nos remparts des lauriers inutiles, car un roi sans honneur avait livré leurs bras, sans donner un regret à leurs plaintes stériles. De nos bords s'élevaient de longs gémissements, comme ceux d'un enfant qu'on arrache à sa mère, et le peuple attendait plein de frémissements, en implorant le ciel dans sa douleur amère, le jour où pour la France et son nom triomphant, il donnerait encore et son sang et sa vie, car, privé des rayons de ce soleil ardent, il était exilé dans sa propre patrie. Comme au doux souvenir de la Sainte Sion, Israël en exil avait brisé sa lyre, et, du maître étranger souffrant l'oppression, jetait au ciel le cri d'un impuissant délire. Tous nos fiers paysans de leur joyeuse voix n'éveillaient plus l'écho qui dormait sur nos rives. Regrettant et pleurant les beaux jours d'autrefois, leurs chants ne trouvaient plus que des notes plaintives. L'intrépide guerrier que l'on vit des lys d'or, porté à Carillon l'éclatante bannière, vivait au milieu d'eux. Il conservait encore ce fier drapeau jusqu'au jour de la lutte dernière. On voyait dans sa main briller au premier rang ce glorieux témoin de ses nombreux faits d'armes qu'il avait tant de fois arrosé de son sang. Il venait chaque soir l'arroser de ses larmes. Le dimanche, après qu'aux voûtes du Saint-Lieu avaient cessé les chants et l'ardente prière que les vieux Canadiens faisaient monter vers Dieu, on les voyait se rendre la pauvre chaumière, où, fidèles gardiens, l'héroïque soldat cachait comme un trésor cette relique sainte. Là, des héros tombés dans le dernier combat, on pouvait un instant s'entretenir sans crainte. De Lévis, de Montcalm, on disait les exploits, on répétait encore leurs dernières paroles, et quand l'émotion, pesantèrent les voix, posait sur chaque front une douce auréole, le soldat déploya leurs yeux attendris l'éclatante blancheur du drapeau de la France. Puis chacun retournait à son humble logis, emportant dans son cœur la joie et l'espérance. Un soir que, réunis autour de ce foyer, ses hôtes assidus écoutaient en silence les longs récits empreints de cet esprit guerrier qui seul adoucissait leur amère souffrance. Ces récits qui semblaient à leur cœur désolé plus purs que l'aloès, plus doux que la cinname. Le soldat, rappelant les beaux jours envolés, découvrit le projet que nourrissait son âme. Ô mes vieux compagnons de gloire et de malheur, vous qu'un même désir autour de moi rassemble, ma bouche, répondant aux vœux de votre cœur, vous dit, comme autrefois nous saurons vaincre ensemble. À ce grand roi pour qui nous avons combattu, racontant les douleurs de notre sacrifice, j'oserais demander le secours attendu qu'à ses fils malheureux doit sa main protectrice. Emportant avec moi ce drapeau glorieux, j'irai, pauvre soldat, jusqu'au pied de son trône, et lui montrant ici ce joyau radieux qu'il a laissé tomber de sa noble couronne, ses enfants qui vers Dieu se tournant chaque soir,
mêlent toujours son nom à leur prière ardente. Je trouverai peut-être un cri de désespoir pour attendrir son cœur et combler votre attente. À quelque temps de là, se confiant au flot, le soldat s'éloignait des rives du grand fleuve, et dans son cœur, bercé des rêves les plus beaux, chantait l'illusion dont tout espoir s'abreuve. De Saint-Malo bientôt il saluait les tours que cherche le marin au milieu de l'orage, et, retrouvant l'ardeur de ses premiers beaux jours, de la vieille patrie il touchait le rivage. Comme au jour du grand roi, la France n'était plus, du monde européen la reine et la maîtresse, et du vieux sang Bourbon les héritiers déchus, la baissaient chaque jour par leur lâche faiblesse. Louis XV, cherchant des voluptés à flot, n'avait pas entendu, dans sa torpeur étrange, deux voix qui s'élevaient pleines de longs sanglots, l'une du Canada, l'autre des bords du Gange. Sous ce ciel toujours pur où fleurit le lotus, où s'élèvent les murs de la riche Golconde, Duplex, portant son nom jusqu'au bord de l'Indus, l'étendard français avait conquis un monde. Le roi n'avait pas d'or pour aider ses héros. Quand il en trouvait tant pour ses honteuses fêtes, abandonné, Duplex aux mains de ses rivaux, vit tomber en un jour le fruit de ses conquêtes. De tout ce que le cœur regarde comme cher, des vertus dont le ciel fit le parfum de l'âme, Voltaire alors riait de son rire d'enfer, et d'un feu destructeur semant partout la flamme, menaçant la foi et le trône et l'autel, il ébranla le monde en son délire impie, et la cour avec lui, riant de l'éternel, n'avait plus d'autre Dieu que le Dieu de l'orgie. Quand le pauvre soldat avec son vieux drapeau essaya de franchir les portes de Versailles, les lâches courtisans, cet hôte nouveau, qui parlaient de nos gens, de gloire, de bataille, d'enfants abandonnés, des nobles sentiments que notre cœur béni, que le ciel protège, demandait en riant de ses tristes accents ce qu'importait au roi quelques arpents de neige. Qu'importait, en effet, à ce prince avili, ces neiges où pleuraient, sur les plages lointaines, ces fidèles enfants qu'il vouait à l'oubli. Là du Barry régnait. De ces honteuses chaînes, le vieux roi subissait l'ineffaçable affront. Lui livrant les secrets de son âme indécise, il voyait, sans rougir, rejaillir sur son front les éclats de la boue où sa main l'avait prise. Après de vains efforts, ne pouvant voir son roi, le pauvre Canadien perdit toute espérance. Seuls, quelques vieux soldats des jours de Fontenoy, en pleurant avec lui, consolaient sa souffrance. Ayant bu jusqu'au fond la coupe de douleur, enfin il s'éloigna de la France adorée. Trompé dans son espoir, brisé par le malheur, qui dira les tourments de son âme navrée? Du soldat, poursuivi par un destin fatal, le navire sombrait dans la mer en furie, au moment où ses yeux voyaient le ciel natal. Mais, comme à Carillon, risquant encore sa vie, il arrachait au flot son drapeau vénéré. Et bientôt, retournant à sa demeure agreste, pleurant, il déposait cet étendard sacré de son espoir déçu, touchant et dernier reste. À ses vieux compagnons cachant son désespoir, refoulant les sanglots dont son âme était pleine, il disait que bientôt leurs yeux allaient revoir les soldats des Bourbons mettre un terme à leur peine. De sa propre douleur, il voulut souffrir seul. Pour conserver intact le culte de la France, jamais sa main n'osa soulever le linceul où dormait pour toujours sa dernière espérance. Pendant que ses amis, ranimés par sa voix, pour ce jour préparaient leurs armes en silence et retrouvaient encore la valeur d'autrefois dans leur cœur altéré de gloire et de vengeance, disant à son foyer un éternel adieu, le soldat disparut en portant sa bannière, et vers lui, revenant sortir du Saint-Lieu,
Ils frappèrent en vain au seuil de sa chaumière. Sur les champs refroidis, jetant son manteau blanc, décembre était venu, voyageur solitaire. Un homme s'avançait d'un pas faible et tremblant au bord du lac Champlain. Sur sa figure austère, une immense douleur avait posé sa main. Gravissant lentement la route qui s'incline, de Carillon bientôt il prenait le chemin, puis enfin s'arrêtait sur la haute colline. Là, dans le sol glacé fixant un étendard, il déroulait au vent les couleurs de la France. Planant sur l'horizon, son triste et long regard semblait trouver des lieux chéris de son enfance. Sombre et silencieux, il pleura bien longtemps, comme on pleure au tombeau d'une mère adorée. Puis, à l'écho sonore en voyant ses accents, sa voix jeta le cri de son âme éplorée. Oh, Carillon, je te revois encore. Non plus, hélas, comme en ces jours bénis, où dans tes murs la trompette sonore, pour te sauver, nous avait réunis. Je viens à toi, quand mon âme succombe, et sent déjà son courage faiblir. Ouais, près de toi, venant chercher ma tombe. Pour mon drapeau, je viens ici mourir. Mes compagnons, d'une vaine espérance, berçant encore leur cœur toujours français, les yeux tournés du côté de la France, diront souvent, reviendront-ils jamais? L'illusion consolera leur vie. Moi, sans espoir, quand mes jours vont finir, et sans entendre une parole amie, pour mon drapeau, je viens ici mourir. Cet étendard qu'au grand jour des batailles, noble Montcalm, tu plaças dans ma main, cet étendard qu'aux portes de Versailles, naguère, hélas, je déployais en vain. Je le remets au champ où de ta gloire vivra toujours l'immortel souvenir. Et dans ma tombe en portant ta mémoire, pour mon drapeau, je viens ici mourir. Qu'ils sont heureux ceux qui, dans la mêlée, près de Lévis, moururent en soldats, en expirant, leur âme consolée, voyaient la gloire adoucir leurs trépas. Vous qui dormez dans votre froide bière, vous que j'implore mon dernier soupir, réveillez-vous, en portant ma bannière sur vos tombeaux. Je viens ici mourir. À quelques jours de là, passant sur la colline, à l'heure où le soleil à l'horizon s'incline, les paysans trouvaient un cadavre glacé, couvert d'un drapeau blanc. Dans sa dernière étreinte, il pressait sur son cœur cette relique sainte qui nous redit encore la gloire du passé. Ô noble et vieux drapeau, en ce grand jour de fête où, marchant avec toi, tout un peuple s'apprête à célébrer la France, à nos cœurs attendris, quand tu viens raconter la valeur de nos pères, nos regards savent lire en brillants caractères l'héroïque poème enfermé dans tes plis. Quand tu passes ainsi comme un rayon de flamme, ton aspect vénéré fait briller dans notre âme tout ce monde de gloire où vivaient nos aïeux. Leurs grands jours de combat, leurs immortels faits d'armes, leurs efforts surhumains, leurs malheurs et leurs larmes, dans un rêve entrevu, passent devant nos yeux. Oh, radieux débris d'une grande épopée, héroïque bannière au naufrage échappé, tu restes sur nos bords comme un témoin vivant des glorieux exploits d'une race guerrière. Et, sur les jours passés répandant ta lumière, tu viens rendre à son nom un hommage éclatant. Ah, bientôt puissions-nous, au drapeau de nos pères, voir tous les Canadiens, unis comme des frères, comme au jour du combat se serrer près de toi, puisent des souvenirs la tradition sainte, en régnant dans leur cœur, gardés de toute atteinte, et leur langue et leur foi.